Sí, en bèrdat nos ta mirando ku for di siman pasá nos tin influx di sargassum basta regular. E banda di Lac kaminda nos ta responsabel p'e i tambe Lagun kaminda OLB ta responsabel p'e. Tambe na kosta banda di Onima asina ki tambe tin influxnan. Ainanan si ta lamentablemente nos no por hasi nada pero bo ta mira si ku e e naturalesa mes ta regulá su mes ei banda. Pero pa loke ta trata Lac si nos mester a hasi algun adaptashon. For di aña pasá eigenlijk nos a hasi un sondeo, un plan. Kon pa atendé mihó ku e problema di sargasm. Anto esei nos a mira ku nos a yama un eksperto riba e tereno bini i hasi investigashon pasobra nos ta mirando ku hopi mangrove ta muriendo. Ta aunke nos ta hasi nos bèst ku loke nos tin pa nos por saka mas tantu sargasm posibel. Nos ta mira tòg ku basta basta kaminda espasio basta espasio di mangrove a muri. Pues, segun e plan aki nan hasi diferente rekomendashon. Un di nan tabata ta dos sitio nobo pa saka sargassum. Nos a bai hasi nos sondeo propio tambe, bai wak kiko ta mihó. Nos a mira ku un di e plekinan e sargas, e sorry, e palu di mangel, e mangrovenan ta hopi grandi, hopi fuerte, anto hopi bieu. Dus ora nos a pensa mihó nos laga esei para pasobra nan tabata mas, ban bisa mas salú. I na e pleki aki ku nos ta yama Punta Kalbas sí tabata tin indikashonnan kaba ku vários di nan a muri. Pues ora nos a hasi eskoho rimió na Punta Kalbas nos eliminá un kantidat di mangrove, traha un salida òf entrada depende kon bo wak e, mas ku asina ei nos por pone e boomnan di sargasm, fangu e sargasm i saka nan di e sitio aki. Ta tin hopi hopi hende tabata reklamá. Interesá ki kitamente mangrove ku e ta algu protehá, pero nos a mir'é den e manera di mihó nos sakrifiká un dede pa nos no pèrdè nos brasa. Dus esei ta loke pasa kinanan, e ta un espasio ku nos a mester a krea pa por a saka sargassum. Esaki no ta un kos ku nos a disidí djayer a pawe, e ta algu ku a bai ku un plan, el a bai ku un estudio profeshonal i tambe estudio di nos mes tambe. Kiko ta e mihó manera pa skapa e mayoria di e palu di mangalan?